Kardom, kadokave neli vlogs nangkelangdun arat do-an aphan sita. Kosonlo, nanglitum mesen lang ma? Neli ta mesen lang. To, tangte video le kecheng pen kejut nangkelangdun-etji aphansi neli ahin pen choningri-iklo. To, tangte video le langpon nang. Jo, pini ta kimu vangthup lele jo. Pini ke arum akimu lo, kevaipo. Odi ya. Ani vang kimu kevai. Kimu kevai a. Lok ajat lo. Pini ongchet lo. Kimu kevang abang ke. Abang kan song ya. Musi ke ave, bro. Musi ke ave. Ayo, uma ka. Ini, ini, ini mana ke? Ya, isu arong arum. Oke, hor sang lo, lapen hor pen lo, hor kedang pen lo. Tulis sa jung je tum ta dopik lo. Ini dopik di. Hi. Hi, uta. Hi. Netum ke jo bari si do. The-ang pen banghini. Pini ke netum ke kimu ta vai-etlo. Ke non ke arti, arti ahom ke-enpo dipo. Tharve thira do di. Jo, neli arti ke-en nangpaklangpo. Non ke-enji arti ahom lo. Oke. Ke dopiklo ladak arti ahom an. Puta do. Do-an lo dak. Neli ladak arti enpo. Nanglang tha dei, arti aso doma avema. Chit le jo. Kelak ong lo. Arti ke-en ta joiji. Bang ani lang si kejoi ke di. Non neli arti nangpaklangpo dei. Jo, lang-ik tha. Non neli arni keso along singtui-iklo. Arong alu tai ta nangne. Tharlo na keding bonai nangpo. Anke karpulin dukok nangpo. Ke non ason arni keso along lote ingtokok nangpo, bang api kat-etpo, alomso 10-5 minute bak bi nangpo, la-an lote la plastic karpulin keso-o mati di. La karpulin keso apot an kat lapo jo. La-an arti ke-ong ya di. Arti dopik di. To mo neli saphai-et an nanglang thubom tha dei. Neli ni ke hor kepangsam loklo. Laso hor kesik kedang ke di mo neli nangpaklang pon thupo, sita non abang e kopi aphan ma puke mo si nangthan ponpo hedi lata. Alam abang ke la kesik kedang ke neli ni pen neli lokhai atum hedi. A-ong hem hor chethon aim tho neli lokhai a-ong hem. Lasi la non hor ketun kisi kedang lok lo jo. Mo halahai ta neli nangpaklang pon thupo he. Jo. Tharmit, ingti, anke rosun hanso ketok, lopong birik, non joklap po, ke patip saisai po neli, mix pame nangpo. Anke chomepik po dei. Jo, arti abang si bihek ha. Nangtum ta cho-en noi dei, hem arti do pulote dei. Pinso atum aphan hedi, chotoi ta ai dang nilo, arloso atum ta arti en nilo. Cho ingtung ong pulote hedi. Neli ta kecho kangtung ong si, ehem arti do amatsi kecho-en si. Non jo. Lo ta ready lap lo. Anke laso apot neli lo long bipo. Ke non ke ingthu set po. Ili Karbi atum ke lahai kangthu ta ho, lahai si kechocho si ke-ong mati dei. Bang ason bhaji set ta ho, dry fry ta ho, lahai ke. Ili Karbi atum ke cho ta thekthe. Kebonai ta thekthe, lasi la kechongthu, kechongthu, lo pen kangthu, lahai si kecho ta ining kangsam. Jo, langmesen lo dei, mo ingthu et, ajat et, ako nanglang thu non. Nangpaklang pon thu bompo. Bompo. Non abang ke, kebor po dei. Kanghon kejinso pen neli channel nang subscribe pitha, kelang arat do-an sita. Neli a video ta anonsi kebonai kecharli iklang amat a vlogs ta. La kechokche do-o tahai lo mene. Sita nanglitum comments along nangthan iknon. Lasi diya tha, neli kechokche dokok tahai lo mene. Lasi please, please pen neli channel subscribe iktha, like, comment nangpi iktha, nang share pi iktha. Athe nanglitum akanghon si neli ke kenangsotji. Lasi. Jo, non abang ke men-et lo, neli kirung ponpo. Jo. Koson lo? Chomesenji ason lo ma? Jo. Non abang ke dak thong ponpo dei. Jo, nanglitum ta chongthu tha, hem arti do pulote hedi. Hem tang ason do pulote. Kangthu ke akemen thu do jo. Lo pen lo angin men thu plung. Lasi a video ta la-an si kangton ikpo pulo. Langmesen, nanglitum kelang aning kangsam pulote, nangkachinghon pen, nang subscribe iktha neli channel ta, like, comment nangpi iktha, neli vlogs ta nang share pi iktha. Lasi dome thakme, kelang arat do-an sita choro lo, neli video nanglangdun apot. Lasi do-an avian ta, nangtum do-an ta dome thakme dei.